Baldur, eftir bara jafnan fyrri hálfleik þá hlýtur að vera gríðarlega ósáttur við hvernig þið kom út í seinni hálfleik. Já, ég náttúrulega bara mjög ósáttur með það og hérna þetta var bara náttúrulega alls ekki nógu gott eins og sást hérna og hérna þannig að varnarleikurinn okkar bara slakur og þeir lögðuðu fram hjá okkur trekk í trekk í öllum stöðum allarins og það bara ekki gott. Mín speki, mér sýndist þú að klára fyrri hálfleikinn með sem Brodnik og Sýnisa sem svona fjarka fimm og þú varst dóldi að, ja, meina, þið komið tilbaka og komist yfir raun og svo byrjarum með sem Perkovits í seinni meina, og það virtist ekki gangins vel, menn hver á pælinginu bak við það? Við bara sjálf og sér náttúrulega bara byrja með starting five-in og ég meina við erum með mismatch í þriststöðinni og við eigum að geta sótt á jaka að við erum með þrjá stóra inna og við erum með alveg helling af vopnum í sjálf og sér en ég meina þú veist þetta var 50-50 leikur í fyrirhálfleik alveg sama hvaða lið ég var með innan en hérna það er svo mikið sem fór úrskeiðis í þessum leik á varnarvelli af hérna Já, þeir skora hann sér mikið á þetta, það er vörðin sem klika bara. Já, 98 stígan, náttúrulega bara óasettalegt og fullt að þessu bara þessi að labba fram hjá okkur á toppnum að leggja leiðu, sko. Já. Og það vantaði bara, varnarleikurinn okkar var náttúrulega bara alls ekki eins og við viljum hafa hann. En á sama skapi sóknarlega erum við ekki að komast í rytma heldur, þannig að þessi seinni álegur er bara einslæmur og hægt bara að gera bara. Já. Og náttúrulega bara frábær mæting eins og svona saugkræklinga og og þannig að skagafirðinga er von og vísa þannig er þetta ekki súrt og leiðilegt fyrir þessa frábæru stuðningsmenn ykkar? Jú, ég meina þetta er súrt bara fyrir allt samfélagið og okkur líka skilur við það er ekki eins og við vilja að tapa hérna með 28 stuð. Já, nákvæmlega. Og þú, en á móti þá ætlar það væntanlega bara að færa þeim langfráðan Íslandsmeistaratitil í Vorþá. Er það ekki bara... Við náttúrulega bara, það er markmiðið að vinna þetta og við þurfum að gera töluvert betur til þess að gera það og Stjarnan er eitt af þeim liðum sem þarf að vinna og við þurfum að vera betur með þetta þannig að nú bætum við okkur frá þessum leik og það er eina sem við getum gert. Ertu til í að rýna aðeins í leikinn á laugardaginn, Grindavík Stjarnan eins og þú veist, eins og allir vita sérlega þeir bandarkjum að Grindvíkinga í banni í þeim leik og meina, á Grindavík möguleika. Hvernig myndir þú setja leikinn upp að þú væri danni? Sjálf sem held ég bara Grindavík eigi möguleika að hitta þrista sýningu hérna á mótið. Já. Annars held ég að Stjarnan sé að fara að vinna þennan leik. Þú gískar það svona fyrirfram, þú setur peninginn undir það. Já, það er það sem ég held. Já, en á von Grindvíkinga liggi í þristum, til dæmis situr ykkur Arnar sem spilaði hérna með þessar króknum, spilaði úrslitaleik og nánast bara skaut ljósin úr salnum, hann þarf að til dæmis að hitta á daginn sinn og Yngvi og allir að... Já, ég meina Grindavík getur klárlega að hitta á sigur ef allir hitta á sinn dag og hérna... og bara er að spila sinn besta leik, þá geta þér unnið. Var það ekki stundum líka þannig? Sérst Davíð vinnur stundum hann að góli þetta? Það gerist alveg. Flott, takk fyrir. Takk.